אונז האלט מיר דא אין מלכים א', פרק י א, פסוק י א. סאו, מ'האט נעכטן ארומגערעדט באריכות די ענין, די ערשטע חלק פון די פרק, און דאס איז די די נפילה לכאורה פון שלמה המלך. ס'האט זיך אנגעהויבן, קען זיין אפילו שוין אין די פרק פריער, מען האט געזען די ענין פון לא ירבה לו סוסים, רק כסף וזהב לא ירבה לו מאוד, לא ירבה לו נשים, די אלע דריי נקודות איז געווען א געוויסע חסרון אין שלמה המלך, די עיקר פראבלעם וואס די נביא איז מדגיש איז די ענין פון נשים הטו את לבבו, און דאס האט גורם געווען אז ולא היה לבו שלם כלבב דוד אביו. און דאס איז דאס איז די עיקר אז יבנה שלמה במה, דאס איז ממש די ריזיגע פראבלעם דא וואס אונז האבן נעכטן געזען, און וואס איז די אוטפאל פון אזא זאך? איז די אוטפאל איז אז די גאנצע ביוטיפול סטעביליטי וואס איז געווען די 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 מלכות פון שלמה איז אלעס צופאלן, און מען האט געזען זייער א סימילער פעטערן ביי דוד המלך אויך, אז דוד המלך איז געגאנגען און האט מצליח געווען מיט אלע זיינע מלחמות, יעצט דוד המלך זענען זייער אנדערש די וועג וויאזוי, דוד און שלמה האבן זייער אנדערע הצלחות, ווען מען רעדט פון דוד'ס הצלחה רעדט מען פון וואר עקספעדישאנס, פון מלחמות, פון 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 איבערנעמען שטחים, דאס איז דאס איז דוד'ס הצלחות, יא דוד איז א איש מלחמה, דם רב שפכת. דאס איז דוד'ס הצלחה. און ווען נישט דוד'ס דם רב וואס ער האט שופך געווען האט שלמה נישט די עמפייער וואס ער האט. און שלמה'ס הצלחה איז אז ער איז געווען איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, והיה בניח ה' אלקיך מכל אויביך מסביב איז א איש מנוחה. און ביידע פון זיי האבן מורא'דיג מצליח געווען ביז א געוויסע פוינט, און יענע פוינט, מינינג ווען זיי זענען געווען ממש ביי די טיפי טאפ, דארט איז געווען א געוויסע חטא, און פון דארט גייט עס בארג אראפ. און. און אזוי גייט עס גיין ביי שלמה אויך, ווערעז ביי דוד, דוד איז סוף כל סוף, דוד האט תשובה געטון, און דוד האט תשובה געטון אויף א מורא'דיגע הויעכע אופן, דער אייבערשטער האט געמאכט א ברית מיט דוד המלך, און וועגן דעם איז דוד'ס מלכות האט זיך געהאלטן, יא, דוד סוף כל סוף האט תשובה געטון, און איז אפילו געגאנגען אביסל בארג ארויף, נאך נאך זיין נפילה איז ער געגאנגען אביסל בארג ארויף, אזוי האט מען געזען אין סוף פון ספר שמואל, אבער שלמה, שלמה איז שוין נישט אזוי, שלמה איז דא דא א שורשיות'דיגע פראבלעם, און ויאמר ה' לשלמה, יען אשר היתה זאת עמך ולא שמרת בריתי וחוקותי אשר צויתי עליך, איך האב דיך געגעבן בריתי וחוקותי, וועלכע? פשטות די משפט המלוכה, ס'איז נישט, מ'מוז נישט נאר זאגן אז ס'איז געווען אשר צויתי, יעצט אזוי אשר צויתי עליך קען זיין דאס וואס איך האב דיך געזאגט, וואס הייסט יען אשר היתה זאת עמך, דו האסט געוואוסט, דו האסט אזוי ולא שמרת, און ס'מיינט קען זיין סיי די שמועסן וואס איך האב געהאט מיט דיך פריוואט, און סיי די משפט המלוכה וואס איז דא אין די תורה, קרוע אקרע את הממלכה מעליך, ונתתיה לעבדיך, איך גיי עס געבן, איך גיי עס אוועק געבן. פאר וועם? לעבדיך. פאר וועם וועט מען באלד זען. אבער איך גיי אוועק נעמען די מלכות פון דיך. אך בימיך לא אעשנה, איך גיי עס נישט טון בימיך, פארוואס נישט פאר דיינעטוועגן, למען דוד אביך, פשוט דוד האב איך געזאגט אז איך גיי אוועק שטעלן זיין זון, איז דיך גיי איך נישט טשעפענען אלס כבוד פון דיין טאטע, אבער מיד בנך אקרענה, איך גיי אוועק, איך גיי אוועק רייסן די מלוכה פון דיין זון, רק את כל הממלכה לא אקרע, איך גיי נישט אוועק רייסן די מלוכה אינגאנצן, שבט אחד אתן לבנך, איך האב אים געגעבן איין שבט, וואס קען זיין ס'מיינט איין שבט חוץ פון זיין אייגענע שבט. זיין אייגענע שבט איז יהודה, חוץ פון זיין אייגענע שבט יהודה גייט זיין שבט בנימין אויך, שבט יהודה און בנימין גייען בלייבן צוזאמען מיט בית מיט בית דוד, אבער די רעסט גייט די אייבערשטער אוועק נעמען פון דוד המלך, פון שלמה המלך, און די סיבה פארוואס איך גיי דיך געבן איין שבט איז למען דוד עבדי ולמען ירושלים אשר בחרתי, סוף כל סוף די אייבערשטער האט דא בוחר געווען אין דוד און די אייבערשטער האט בוחר געווען אין ירושלים. און בית דוד זיצט אין ירושלים, און מען רעדט דאך דא פון די בית המקדש, פון דוד המלך, פון ירושלים, איז וועגן דעם, פשוט פאר די אייבערשטער'ס אייגענע כבוד אין א סערטען סענס, גייט ער לאזן א רעפרעזענטעטיוו זאל זיצן אויף די כסא השם, אויף כסא ישראל, און דאס גייט זיין, ס'גייט זיין א ליניעדזש פון בית דוד וואס די אייבערשטער גייט נישט, די אייבערשטער האט סוף כל סוף געמאכט א ברית מיט דוד המלך, די אייבערשטער האט געמאכט א ברית מיט דוד המלך אז אשר באבותיו, אפילו דיין דיין זון, מען רעדט דארט פון שלמה, אשר באבותיו, אויב גייט ער זינדיגן, והוכחתיו און איך גיי אים, איך גיי אים מוסר געבן, איך גיי אים געבן יסורים, בשבט איש ובפגעי בני אדם מיין איך שטייט, אז איך גיי אים געבן גרויסע יסורים און געפערליכע זאכן, אבער רק. לא אסיר חסדי מעמו כאשר הסרותי מעם שאול. אבער איך גיי נישט אוועק נעמען די מלכות פון אים אזוי ווי איך האב אוועק גענומען פון שאול. פשט אז די ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט דוד איז אז אפילו שלמה גייט זינדיגן, און אפילו דיין בית דוד גייט זינדיגן, איך גיי נישט אוועק נעמען די מלוכה. ס'איז זייער א אינטערעסאנטע זאך, ווייל ס'איז דא א געוויסע סתירה אין דעם, ווייל שלמה ווייסט לכאורה נישט דערפון. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, ווייל אין די נבואה שטייט לכאורה, אזוי וואלט איך געטראכט, קלאר, אז די נבואה וועגן דוד המלך'ס המשך שטייט אפאר מאל אין נביא, און די ערשטע מאל, די ערשטע מאל שטייט דאס, די אייבערשטער זאגט פאר דוד, און הער די פסוקים דא, דאס איז אין שמואל ב' פרק ז', שטייט אזוי, כי אם לימיך ושכחת את אבותיך והקמותי את זרעך אחריך אשר יצא ממך וחנותי את ממלכתו, די קינדער וואס גייען ארויסקומען פון דיך איך גיי אוועקשטעלן זיין מלכות, הוא יבנה בית לשמי ער גייט בויען א בית לשמי, אונז ווייסן מיר קלאר פון וועם מען רעדט, וכוננתי את כסא ממלכתו עד עולם און איך גיי אוועקשטעלן זיין מלכות לעולם. אני אהיה לו לאב, נעכטן האבן מיר געקוואוט דער פסוק והוא יהיה לי לבן, אשר בעוותו, אויב גייט ער זינדיגן, ער גייט פארפירן והוכחתיו כ'וועל אים געבן מוסר און יסורים, בשבט אנשים ובנגעי בני אדם, כל מיני יסורים וואס זאל נאר זיין, סיי דורך מענטשן וואס גייען מלחמות, און מענטשן וואס גייען זיך ווידערשפעניגן אין אים, און מענטשן וואס גייען אים רודפ'ן, וואטעווער איט איז, און מיט אנדערע מיני דאס. אבער וחסדי לא יסור ממנו כאשר הוסר מעם שאול אשר הוסר מלפניך, ונאמן ביתך וממלכתך עד עולם לפניך, כסאך יהיה נכון עד עולם. וואס שטייט דא? וויפיל מאל שטייט די ווארט עולם דא? ניין, איך האב נישט געציילט, קען זיין ס'שטייט זיבן, אבער אין די דריי פסוקים וואס אונז האבן געלערנט שטייט. שטייט הוא יבנה בית לשמי וכוננתי את כסא ממלכתו עד עולם, אני ונאמן ביתך וממלכתך עד עולם, עד עולם, יא, ס'איז דא א דגוש דא, ס'איז דא דא א משמעות, די פסוק זאגט קלאר איך גיי נישט אוועקנעמען די מלוכה פון אים, איך גיי, אפילו אויב ער גייט זינדיגן גיי איך נישט אוועקנעמען פון אים, נישט אזוי ווי שאול, שאול האט געזינדיגט האב איך עס אוועקגענומען, דיין זון האט זינדיגן איך גיי עס נישט אוועקנעמען. וואס זאגט דוד אין זיין צוואה פאר שלמה? אין דוד'ס צוואה פאר שלמה פרק ב' שטייט אזוי, זאלסט וויסן שלמה, זאגט ער אים אזוי, ושמרת, ויקרבו ימי דוד למות, און ער האט גערופן שלמה און ער זאגט אים אזוי, אנכי הולך בדרך כל הארץ והחזקת והיית לאיש, ושמרת את מורשת השם אלהיך ללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ועדותיו ככתוב בתורת משה, למען תשכיל אזוי וועסטו מצליח זיין, פארוואס? למען, אויב דו גייסט, פארוואס זאלסטו מקיים זיין די תורה ומצוות? פארוואס איז אזוי וויכטיג? למען אשר, למען יקום השם את דברו אשר דיבר אלי לאמור, אז די אייבערשטער וועט מקיים זיין וואס ער האט מיר געזאגט, אם ישמרו בניך בריתי את דרכם ללכת לפני באמת, אויב דיינע קינדער וועלן היטן די דרך, דאס קען מען, קענסט אויפמישן, מלכים פרק ב' פסוק ג', איז אויב, אויב עסט, פסוק ד', אויב וועלן דיינע קינדער מקיים, אויב, די אייבערשטער האט געזאגט אזוי, אויב וועסטו מקיים זיין די תורה ומצוות, בכל לבבם ובכל נפשם לאמור לא יכרת לך איש מכסא ישראל, די אייבערשטער האט געמאכט א תנאי, ווען לא יכרת לך איש מכסא ישראל, ווען? אויב אם ישמרו בניך דאס. לכאורה די אייבערשטער האט דאס געזאגט? די אייבערשטער האט דאס נישט געזאגט. וואס גייט דא פאר? איין מינוט, ווארט. יעצט אונז האמיר געזען אין די תפילה פון שלמה, יעצט קענסטו אויפמישן פריער צו פרק ח', פסוק כ"ה, זאגט ער אזוי, ועתה ה' אלהי ישראל, שמוע לעבדך דוד את אשר דברת לו לאמור, וואס האסטו געזאגט פאר מיין טאטע דוד? לא יכרת לך איש מלפני יושב על כסא ישראל, איך וועל נישט אוועקרייסן די מלוכה, רק אם ישמרו בניך את דרכם ללכת לפני כאשר הלכת לפני. ווי ווייסט דאס שלמה? ווייל דוד האט אים געזאגט. יעצט אין תהלים אין פרק ק', די פרק וואס רעדט וועגן בויען די בית המקדש, די לעצטע שיר המעלות, די צווייטע דריטע לעצטע שיר המעלות, שטייט דארט אזוי, זכור ה' לדוד את כל ענותו אשר נשבע בשם נדור לאבי יעקב, פיין. נשבע השם לדוד, ער זאגט אזוי, בעבור דוד עבדך, וועגן דוד, אל תשב פני משיחך, איז דער משיח, וואס דאס איז דער מלך, וואס דאס איז שלמה לכאורה, זאלסט אים נישט, אל תשב, זאלסט נישט אוועק, זאלסט זיך נישט אוועקקערן פון אים. נשבע השם לדוד, דער אייבערשטער האט געשוואוירן פאר דוד, אמת, לא ישוב ממנו מפני הכסא לך. איך וועל לא ישוב, אמת לא ישוב ממנו, אז א אמת אז מ'קען זיך נישט רוקן פון דעם, מפרי בטנך אשיש לכסא לך, אז פון דיינע קינדער וועל איך ארויפלייגן אויפן בענקל, פאר דיינעטוועגן, אויב אם ישמרו בניך בריתי, והדותי ילמדם גם בניהם עד עשית לך, אויב זיי וועלן האלטן די תורה, וועלן אויך זייערע קינדער זיצן אויף די בענקל. יעצט חזל, פשטות, דוד זאגט דאס נישט, שלמה דאווענט די קאפיטל, חזל זאגן עס קלאר אז שלמה זאגט די קאפיטל. עס איז משמע פון די פירסט גלענס אז דוד האט א שטיקל אין זיין צוואה, דוד האט נישט געזאגט פאר שלמה די גאנצע אמת. אזוי מיין איך. ס'איז נאר דא איין איין פלאץ וואס קען זיין ס'איז דא א סתירה צו דעם, איין מינוט, גיב מיך א סעקאנד. גיב מיך א סעקאנד. אבער אפשר מיינט עס דאס גופא אז שמא איז גאד איז גאנא ליוו יו וויט סאם סארט אוו, דו האסט געזאגט א רעפרעזענטעטיוו אין ירושלים. וואס? ס'גייט דאך אייביג זיין א וואס? ס'גייט דאך אייביג זיין עפעס איבערגעבליבן פון מלכות בית דוד אפילו די קינדער גייען זינדיגען אין ירושלים, דו האסט דאך פריער געזאגט, סאו אפשר דאס גופא האט דוד געמיינט ווען ער גערעדט צו שלמה, ניין, אפשר דאס גופא. פשטות ווי שלמה ווייסט, וואס שלמה ווייסט איז וואס זיין טאטע האט אים געזאגט אז די תנאי, די ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט דוד איז צוגעבינדן צו א תנאי. אין די פסוק שטייט קלאר אז ס'איז אנקאנדישאנעל. אפילו זיי זאלן זינדיגן, איך וועל זיי פייניגן, איך וועל זיי, וחסדי לא אסיר ממנו כאשר הסיר משאול. פשטות האט ער אים נישט געוואלט זאגן. ניין, וחסדי לא אסיר. בסדר, דאס מיינט אז. סאו מצד אחד ווען דוד רעדט צו שלמה רעדט ער וועגן די מלוכה פארטיקולערלי. אה, סאו ווי דו מאכסט א פשרה. דו זאגסט, דו זאגסט צוויי דינים. דו זאגסט אזוי, אז אזוי ווי שאול וואס מ'האט אינגאנצן אוועקגענומען, אבער האלב אוועקנעמען דאס זאל איך יא טון. אזוי, יעצט אז אונז קען מען שוין ענטפערן די מעשה, מוז מען זאגן אזוי אזוי אז אז דאס אז אה ניין דאס ווייס איך נישט. דאס ווייס איך נישט. ניין ווייל פשטות איז דוד, ניין, דוד זאגט פאר שלמה די גאנצע ברית וואס ער האט מיט די אייבערשטער איז כרוך בתנאי. רק אם, נאו איט איזנט. יש, ניין די אייניקל למעשה האט ער טאקע, אקעי, יש לעיין בזה, על כל פנים, ס'איז א נקודה וואס פוד פאר טאט. ס'זעט אויס ער זאגט אים נישט די גאנצע אמת. אקעי. קען זיין. יא. דאס איז נישט אינגאנצן, אקעי, פיין. ס'גייט זיין א מלוכה דארט. עס איז נישט א זכרון, עס איז דא א מלוכה, עס איז דא א מלוכה, עס איז דא צוויי שבטים, עס איז א גרויסע, עס איז א שיינע פראצענט, עס איז אויך, יהודה איז די מאסט סיגניפיקענט שבט אין כלל ישראל, די מאסט פאוערפול, די גרעסטע, די מאסט טעריטארי, סאו עס איז זייער, עס איז נישט גארנישט, לאמיר לאמיר על כל פנים זעהן אביסל ווייטער. איז דא הייבט זיך אן די עונש, איז דא דריי דריי עונשים פשטות, איינס נאכן צווייטן וואס מ'גייט דא ליינען וואס איז געשען צו שלמה. ויקם השם שטן לשלמה את הדד האדומי. אדום איז אין די סאוט פון ארץ ישראל, די סאוט וועסט, די סאוט איסט, איים סארי, די סאוט. די סאוט איסט פון ארץ ישראל, דארט איז אדום, און און דארט אדום האט דוד המלך דעסימעיטעד, ממש דעסטרויד, און וואס איז געשען דארט איז, ס'איז געווען איינער וואס איז געווען א עיר טו די טראון, ער איז געווען פארביטערט ווי געפערליך, און לאמיר זען וואס איז געשען, דער האט געהייסן הדד, הדד האדומי מזרע המלך הוא באדום, ויהי בהיות דוד את אדום, ווען דוד איז געגאנגען קיין אדום בעלות יואב שר הצבא לקבר את החללים, ווען יואב איז געגאנגען דעמאלטס באערדיגן די טויטע, פארוואס האט יואב באערדיגט די טויטע, ווייל דאס איז א סטענדערד זאך אין מלחמה, נאך מען ענדיגט אויסשעכטן די גאנצע ארמי, באערדיגט מען, באערדיגט נישט אוודאי, די כוונה איז נישט באערדיגן, די כוונה איז. זיי אויסצוטון, יא, זיי טראגן געווער, זיי טראגן קליידער, זיי טראגן טייערע דזשולערי, איז א גרויסע חלק פון געווינען די מלחמה איז נעמען די בעטעלפילד נאכדעם, איז די טראומא וואס איז געווען אויף די אדומים, געדענקן די סין ווי יואב מיט די ארמי, דא א ריזיגע אדומי ארמי און דאס. ויך כל זכר באדום, האט אויסגעהארגעט אלע זכרים אין גאנץ אדום, כי ששת חדשים ישב שם יואב וחיל ישראל, ס'איז געווען זעקס חדשים, עד הכרית כל זכר באדום, ביז ער האט פשוט דיסטרויד כל זכר באדום, בעיסיקלי ממש געמאכט דארט א מחיית עמלק. איז דעמאלט ויברח הדד, הוא והאנשים, הדד איז געווען א קליין קינד, אזוי ווי עס גייט שטיין שפעטער, און ער איז אנטלאפן מיט אנשים אדומים מעבדי אביו איתו לבוא מצרים, איז די עבדי, די חשוב'ע מענטשן דארט זענען האבן געמאכט פליטה, האבן זיי גענומען די הדד מיט מיט זיי, והדד נער קטן איז געווען קליין קינד. יעצט פארוואס לכאורה שטייט די סין ווי יואב איז מפשט די חללים, לכאורה איז ער מקבר די חללים, איז ווייל לכאורה איז א קליין קינד און די טראומא איז סיערד אין היז מעמארי אז און ממילא סיי די פעין, די ענגער, די נקמה, די אלע הרגשים וואס איינער וואלט געהאט ווען ער זעט וואס מ'האט געטון צו זיין טאטע'ס מלוכה זעקס חדשים און מ'דארט עד ויך כל זכר באדום איז איך וויל דיך געבן א פערספעקטיוו פארוואס דער מענטש זאל דא זאל דא יעצט אפרוטן זיין לעבן, מ'וועט זען ווי סעטעלד ער איז געווען אין מצרים, איז דער בעקגראונד איז זייער אימפארטענט, ויקומו ממדין ויבואו פארן, זיי קומען עווענטשעלי קיין פארן, ויקחו אנשים עמם מפארן, ויבואו מצרימה אל פרעה מלך מצרים, לכאורה לויעליסט צו די אדומים, זיי האבן געברענגט דער נער קטן וואס ער איז א עיר טו די טראון, זיי האבן אים געברענגט קיין מצרים. ויתן לו בית, דער פרעה האט זיי מכבד געווען, ויבא מצרימה אל פרעה מלך מצרים ויתן לו בית ולחם אמר לו, און ער האט געזאגט ער גייט אים אויך אויסהאלטן, וארץ נתן לו, ער האט אים געגעבן א פלאץ דארט צו וואוינען, וימצא הדד חן בעיני פרעה מאוד, פרעה האט אים זייער ליב געהאט, ויתן לו אשה את אחות אשתו, ער האט אים געגעבן און ווען ער איז עלטער געווארן האט ער אים געגעבן זיין שוועגערין חתונה צו האבן מיט אחות תחפנס הגבירה, די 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 קווין האט געהייסן תחפנס, און איר שוועסטער האט פרעה געגעבן פאר הדד אלס א ווייב. ס'איז א רבי'שע שידוך, יא ווייל הדד סוף כל סוף איז א איז א מיוחס, איז א דאס יעצט איז איז א ס'איז א טיטל אן א מיטל ווייל ער האט דאך גארנישט, אדום איז אונטער ארץ ישראל, אונטער שלמה המלך'ס, דוד דוד שלמה'ס רעין, יא ממילא סאו ער האט גארנישט דערפון אבער איין טאג יא דאס איז איז דאך א רבי'שע שידוך. אוודאי דעי אקיופייד איט, ס'דא טעקסעס, ס'דא קרקע, ס'דא וואס מיינסטו? און מ'גייט אריין און ארויס, וואס איז די פוינט? פיין. ותלד לו אחות תחפנס את גנובת בנו ותגמלהו תחפנס בתוך בית פרעה. אזוי נאנט זענען זיי געווען אז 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 די שוועסטער, יא, הדד'ס ווייב, האט געהאט א קינד, מ'האט אים געגעבן א נאמען גנובת, און די גנובת וואס רעיזד ביי תחפנס, שי וואס רעיזד ביי די קווין, איז בעיסיקלי ס'איז דא דא א קינד וואס איז אויפגעוואקסן ביי די קעניג אינדערהיים, בתוך בית פרעה, ויהי גנובת בבית פרעה בתוך בני פרעה, ער איז געווען ממש א קינד דארט, והדד שמע במצרים כי שחת דוד עם אבותיו, ווען הדד האט געהערט אז דוד איז געשטארבן, וכי מת יואב שר הצבא, און אז יואב איז געשטארבן, ויאמר הדד אל פרעה שלחני ואלך אל ארצי איך וויל אהיים גיין, די גאנצע זאך דערמאנט מיך גראדע מורא'דיג שטארק פון משה רבינו, ממש, איך האב נישט קיין קלארע קשר דערווייל, אבער ס'איז איינער וואקסט אויף אין בית פרעה און איז אין א אנדערע פלאץ און ער וויל גיין אויסלייזן זיינע מענטשן, און מען רעדט דא פון פרעה בית פרעה אלך אל ארצי מיין איך איז אויך די לשון פון משה רבינו זאגט דארט צו יתרו, כ'ווייס נישט, די גאנצע זאך פילט מיך, איך באקום מורא'דיג דעזשא וו פון. ניין ניין ניין, ס'איז נישט משה, ס'איז א געוויסע גזירה שווה דא, איך דארף נאר אויספיגערן וואס ער מיינט, אבער איך פיל דא עפעס א קשר. על כל פנים ויאמר לפרעה כי מה אתה חסר עמי והנך מבקש ללכת אל ארצך פרעה לכאורה בת פרעה קוק נאך א קאנטראסט דאך שלמה המלך שווער ער זוכט נישט אז הדד זאל יעצט צוריק גיין ער דארף נישט קיין צרות איז דא דא עפעס א געוויסע, ווייטער דערמאנט מיך פון משה רבינו, ווייל ער גייט צוריק נאכדעם, אקעי, מ'גייט מפתח זיין די משה רבינו איידיע דא, אבער על כל פנים, מה אתה חסר עמי והנך מבקש ללכת אל ארצך, ויאמר לו כי שלחני, לאמיך גיין. נו, איז ער געגאנגען. איז שטן נאמבער וואן וואס די אייבערשטער האט געשיקט אויף שלמה איז הדד. הדד איז צוריק געגאנגען לכאורה געמאכט אסאך טראבל, און ער האט געמאכט צרות. איז דאן מען וועט שוין זען. און נאכדעם נאך א שטן, דאס איז פון די סאוט איסט, יעצט אין די נארט וועסט איז ארם, דאס איז סיריע, ויקם עליהם לשטן את רזון בן אלידע אשר ברח מאת הדדעזר מלך צובה אדוניו, איז אונז האבן געזען אין ספר שמואל אז הדדעזר איז געווען פון די קעניג פון סיריע ארם, און ער איז זיך געגאנגען זיך וואשן אין די פרת. און דוד המלך האט דארט געמאכט א גאנצע מלחמה מיט אים, און דוד המלך האט איבערגענומען די גאנצע געגנט. על כל פנים איז ויקבץ אליו אנשים ויסר הגדוד בהרוג דוד אותם, וילכו דמשק, זענען געלאפן אנטלאפן קיין דמשק וישבו בה וימלוך בדמשק, און ער איז געווען א קעניג אין דמשק, ויהי שטן לישראל כל ימי שלמה, ואת הרעה אשר הדד, ויקץ בישראל וימלוך על ארם. שלמה המלך פון כל ימי שלמה מיינט פון די פוינט און ווייטער נאך די אייבערשטער האט גערעדט מיט אים נאך די חטאים דאס רעדט בעצם נישט כל ימי שלמה פארקערט כל ימי שלמה איז געווען מנוחה אויף כלל ישראל ס'רעדט די לעצטע תקופה פון שלמה המלך'ס מלכות פון נאך ויהי זקן שלמה נשים הטו את לבו פון יענע תקופה און ווייטער איז געווען צרות עס איז געווען צרות אין די נארט איסט עס איז געווען צרות אין די עס איז געווען סארי אין די סאוט איסט עס איז געווען צרות אין די נארט וועסט וואס דאס בעצם מאכט אנסטעיבל די גאנצע זאך, און יא, אזוי ווי היינט, און היינט איז אויך דא צרות איבעראל, יא. יא, לעבענאן, סיריע, יא, אבער ס'איז סאו ס'איז דא דמשק, יא, ס'איז נארט. על כל פנים איז דא דא צרות פון ביידע זייטן, און זיי האבן געמאכט די טויט, און בעצם דאס האט דאס האט געשאקלט די גאנצע דאס, אבער דאס איז די ענעמי פון אינדערויסן, וואס איז מיט אינעווענדיג, וירבעם בן נבט, אונז גייען מיר גיין נאך דריי פסוקים, וירבעם בן נבט העפרתי מן הצרדה, ושם אמו צרועה, איז ירבעם בן נבט פון שבט אפרים, זיין מאמע געהייסן צרועה, זייער נישט קיין שיינע נאמען, צרועה מיינט א מצורע, די נעקסטע וואך די וואכעדיגע פרשה, אשה אלמנה, עבד לשלמה, מסתם האט מען איר גערופן צרועה ווייל מען האט איר נישט אזוי ליב פשוט וועגן וואס איר זון, על כל פנים איז ער, די מאמע איז געווען א אלמנה און ער איז געווען א עבד לשלמה. פארוואס דארף שטיין ער איז געווען א עבד לשלמה? ווייל דער אייבערשטער האט פריער געזאגט ונתתי לעבדך. וירם יד במלך, ער האט געמאכט א מרידה, די מרידה וועט מען באלד זען, דא שטייט נאכנישט וואס איז געווען, אבער בקיצור ווייל ער וויל דאך ברענגען די אלע דריי שטנים וואס זענען האבן זיך אויפגעשטעלט קעגן שלמה, איז די דריטע איז ירבעם בן נבט, וזה הדבר אשר הרים יד במלך שלמה במלך, וואס איז געווען די קאז, שלמה בנה את המilo סגר את פרץ עיר דוד אביו, איין מינוט, והאיש ירבעם גיבור חיל, גיבור חיל, א חשוב'ע מענטש, איז א גיבור, וירא שלמה את הנער, און שלמה האט אים אנערקענט אז ער איז כי עושה מלאכה הוא, אז ער איז טויגליך, ויפקד אותו לכל סבל בית יוסף, ער האט אים געמאכט אין טשארדזש פון גאנץ שבט יוסף, אז ער זאל קעיר נעמען פון אלע סבל בית יוסף, וואס איז דאס? פארוואס האט ירבעם געמאכט א אפרייזינג וועגן די קאנסטראקשען וואס שלמה האט געמאכט אין די מילא, און וועגן וואס אז שלמה האט צוגעמאכט די חומה פון עיר דוד, די ביידע זאכן גייט מען זען מארגן און מ'וועט ווייטער גיין. על כל פנים, איין נקודה, אז סוף כל סוף, אינטערסאנט, כ'מיין מ'קען אפשר, ס'דא דא דריי שטנים, איינס איז די אדומי, איינס איז די די הדד איז די אדומי, איינס איז די די פון אויבן, יא, און די אנדערע איז ירבעם בן נבט. ס'איז דאך דא דריי עבירות דא. ס'איז דא סוסים, נשים און כסף וזהב. סאו די סוסים איז פון מצרים, די עיקר פראבלעם פון סוסים איז מצרים, איז דאס איז די הדד וואס איז געוואוינט אין מצרים און געקומען פון מצרים, איז דארט איז יענע זאך ארויסגעקומען פון מצרים. ירבעם בן נבט האט מען מארגן געזען די מילא, די מילא האט שלמה המלך אויפגעבויט א חלק פון די פראדזשעקט אין מילא איז געווען אז ער האט דארט גערוקט בת פרעה זאל גיין דארט חתונה האבן, זיינע ווייבער זענען דארט געווען, און אסאך פון די די פראבלעמס זענען געקומען פון די מילא, איז קען זיין דאס האט מיט די נשים, און איך האב נאכנישט קיין קלארע קאנעקשאן צווישן די פון פון די ארם מיט די כסף וזהב, למעשה ס'שטייט אין די נביא אז ס'איז געווען א ריזיגע אינקאם פון ארם, סאו קען זיין אז דאס איז קען זיין דאס איז די כסף וזהב פארט, על כל פנים, פוד פאר טאט, און מ'וועט מער ממשיך זיין מאריך זיין מארגן.